Эфирехь ю Нохчийн пачхьалкхан вайнах радио, 103,6 мегагерц тулгӀенехь. Маршалла ду шуьга, махкахой, эфирехь ю «Мотт, хала, хазна» аьлла йолу передача. ГӀарабаьллачу яздархочо Мамакаев Мухьаммада аьлла, шен ненан мотт, халкъо сий ойбуш Ӏалашбахь, цу халкъан паргӀато цхьаммо а хьошур яц. Халкъо нана Нохчийчоь олий йоккху даймехкан цӀе. Нохчийн махкахь хезарг, буьйцург нохчийн мотт бу, нохчийн меттан къамел ду. Иштта хилла ду, хир ду, мел хан дӀаяхарх. ХӀоранна а шера хууш ду, кхул хьалхарчерашкахь нохчийн мотт бийцар гӀелделла школашкахь, дешаран заведенешкахь. Иза Ӏамор, хьехор барт къамелашкахь бийцар мелла а тесна тидамца бен доцуш латтийна хилар. Мел халахеташ делахь а, и тайпа шераш, и тайпа кхолламаш нисбелла нохчийн меттан. Иза дӀадаханарг шираллий дуьненах дизнарг ду. Хьера санна хьийзачу дахаро шен хьийзарехь кхечу кепе нисбеш хийцина нохчийн меттан кхоллам. Нохчийн Республикан Конституцин 10-чу статьяхь нохчийн меттан хьокъехь иштта аьлла ду: Нохчийн Республикехь пачхьалкхан меттанаш ду нохчийн, оьрсийн меттанаш. Оцу лакхенийн нохчийн мотт кхачор дозуш ду уггар а хьалха таханлерчу вайн республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀадолорца. Халчу хьелашка хьаьжна доцуш, шайн дахарехь генарчу дайша лелийна шайн мотт, лелийна гӀиллакхаш, лардина ламасташ. Уьш дирзина меттахь латторехь, тӀекхуьучарна довзийтарехь, маздарехь коьрта меттан дӀалоцу буьйцучу матто. Ӏилманчаша дийцарехь, дуккха а меттанаш ду дуьнен чохь. Массо а кепара бийца мотт белла вайн Дала. Вай нохчий долуш кху дуьнен чу кхолларна а Дала нохчийн мотт белла вайна бийцар тӀе а дожош. Иза цӀена бийцар, Ӏамор, ларар тӀехь ду хӀоранна а. Ткъа ялсалгӀачу бӀешерашкахь ваьхначу, цӀе яххана вевзаш хиллачу Кавказан этнографа Услар Пётр Карловича маттах лаьцна ша язбинчу Ӏилман балха тӀехь иштта яздина: нохчийн мотт чӀогӀа къен хетар даржош берш цунах цхьана а кепара кхеташ боцу нах бу. Мелхо а и мотт шен гӀоьнца адамийн ойланан уггаре а тоьлла агӀонаш йийцалур йолуш чӀогӀа хьал долуш бу. Дукха хьалха дуьйна цхьацца бахьанашца кхечу мехкашка дӀадахана дехаш ду вайн къам, амма хазахоьтуьйтуш цхьаъ ду. Цара ларбина вайн мотт, дай оьзда гӀиллакхаш. Царех ву тахана вайн передачехь дакъалоцуш волу, Иорданера гуттаренна а цӀа веана волу вайн махкахо Аль-Шишани Махир. Радио ладогӀархой, ладогӀа оха дӀахьош долчу къамеле. Махир, вайна хууш ма-хиллара, вайн ненан мотт, нохчийн мотт геннара схьайогӀуш, йийца йоккха истори йолуш и хилар билгало ю-кх таханлерчу дийнахь, и ларбеш, цуьнан хьурмат деш шу тайпа нах юкъахь хилар. Даймахкана мел генахь велахь, шен матте а, шен даймахке а, шен гӀиллакхашка а безам болуш адамаш хуьлу. Цундела хьо вай ДегӀастан генахь вехаш велахь, оцу меттан сий деш, цуьнан хьурмат деш, цуьнан сий-пусар деш схьавеанчарах цхьаъ хьо ву. Ястахь оцу маттах йолу ойла. ХӀунда олу вай цуьнах ненан мотт? Дош ду хьоьга. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Шуна Дела реза хуьлийла, со хӀокху кхайкхарна чӀогӀа хазахетта, тӀаккха дуьйцуш санна дац. Ненан мотт безар хӀун ду ахь бахахь, хӀинца вай халкъо олуш ду, вай къомо олуш ду, ненан мотт бу олий, нохчийн мотт. Оцу маттаца хьуна дуьххьара хьайн дуьнен чу валале дуьйна хьайн ненан кийрахь волуш хьуна хезаш берг нохчийн мотт бу. ТӀаккха цунца хьан йолу дог-ойла марзо а хуьлу. ХӀунда аьлча и ненан ховха безам бу-кх оцу маттаца, хӀинца хьалакхуьуш. ХӀора къоман шен мотт бу, хӀинца ала дашна вай нохчийн мотт хьо хьалакхуьуш. Хьо човха цунца вина, хьо хьаста цунца хьастина нанас. Дика дош аьлла хьуна. Хьайн чохь буьйцуш хилла мотт а хилла хьуна. ТӀаккха хьуна муьлхха мотт Ӏамарх, хьуна муьлхха мотт безаме хир бац оцу хьайн маттах тера. ХӀунда аьлча хьайн мотт болу дела, хьайн чохь, хьайн кхерчахь, хьайн цӀахь бийцина мотт хиларна. И ю-кх цунца йолу марзо. ТӀаккха шайн нана ца езаш цхьа а вац, тӀаккха и ненаца и мотт а хилча оцу ненаца, тӀаккха и мотт ца безийла дац-кх вай. Махир, и нана еза хилар вайна хууш ду-кх, хӀунда аьлча Къуръанахь, жайнехь массо а меттехь язйина ю-кх и нана. Дуьнен чохь къаьмнаш дуккха а кхоьллина Дала. Оцу хӀора къомана шен мотт белла, шен гӀиллакхаш делла. Делахь, вайн нохчийн матте, ненан матте ца кхочу аьлла хета суна цхьа а мотт. Цундела оцу меттан сий деш болу нах бу тахана вайна юкъахь. Алссам хиларе сатуьйсуш до-кх вай хӀара къамел хӀора кӀирнах. ХӀинца со-м кхузара вацара, со кхечу пачхьалкхе схьавеана вара, олу-кх цхьаволчо. И кхечу пачхьалкхе схьавеана хиларх цуьнан дай орам кхузахь бу. Цундела оцу меттан хьаса ца хадийча, оцу меттан сий-пусар деш, и мотт бийца беза аьлла хета. Уггар коьрта декхар хьенан лору ахь, Махир, доьзалехь и мотт ларбар? Хьенан декхар ду? ХӀинца ларбар алале яа цхьа хӀума эр ду вай. Ахь элира, кхоккхахь орам арахь Ӏийнехь а, муьлхха таг велахь арахь Ӏийнехь а, ша арахьара вара аьлла, и мотт бицбан безаш бац цо, элира кхахь хӀинца. ТӀаккха цо бицбар хӀун ду, цуьнан маьӀна хӀун ду вай ойла йичи, и бен доцуш стаг хилар ду. ТӀаккха яхь ледара юй цунна те олий, хетало-кх вайна, хӀунда аьлча шайн дайшна тешан бехк бо цо, цуьнан дайша ларбеш схьабеана, охьабеана болу мотт цуьнга кхаьчча и зӀе. И хӀинца и зӀе, и чӀуг яста гӀерташ ву, и йохае гӀерташ ву, юха кхечуьнга шайна тӀехбохучуьнга таса меттана, дӀаяста йохае гӀерташ ву и зӀе. ТӀаккха иштта тешан бехк бу-кх и, бан ма бу и тешан бехк. И цхьаъ ду, тӀаккха важа хаттар. И ларбан декхар дуьххьара мотт хӀинца доьзалехь, цӀа чохь эр ду-кх вай хӀусамехь. Ларбан декхар ненан бу, хӀунда аьлча ненан мотт аьлла ду вай. Да гуттар а балха вахана, ара валла, чу вахана, кхайкхина, иштта хуьлу ма хуьлу. ТӀаккха бераш гуттар а ненаца хуьлу, тӀаккха мелла ненан собар хуьлу берашца. Лела, иштта кхин а да, Дала кхоьллина ду-кх иштта. Собар, берашца долу собар ненан санна ца хуьлу. ТӀаккха ненан собаре хиларе терра, цунна тӀехь ду и декхар, и бераш кхин а да, даккхий хилийта, диканиг хьеха, гӀиллакх делахь, лелар делахь, оьздангалла елахь, мотт белахь, дуьххьара и дерриг синмехаллаш уьш ерриге маттаца ма юй, и оьздангалла, тӀаккха яхь, юьхь, гӀиллакх, и дешнаш хӀинца вай маттахь ду-кх. И дешнаш, уьш довзийтар, мотт бовзийтар, и цунна тӀехь ду. И цо лардой, нана дика хилина, тӀаккха доьзалхой дика кхуьур бу, ца хилина, тӀаккха доьзалхой вохур бу, телхина бевр бу-кх. ТӀаккха вай динехь ду хӀинца, нана харжа олу-кх вай хӀинца динехь. ТӀаккха нана харжа езаш ю шайн берийн нана. ТӀаккха хӀинца ас ойла йо, нохчийн мотт боцуш, тӀаккха нохчийн мотт ца хууш, гӀиллакх доцу нана муха юьгур ю цхьамма? ТӀаккха шайн берашна а зулам до-кх цо, ма-дарра аьлча. И декхар нанна тӀехь ду-кх. Кхин цхьа хӀума ду оцу маттаца хӀинца. Нанна, хӀинца вай йижаршна, наношна хӀун хаа дезаш ду массарна? И мотт къоман са ду. Къоман са ду бохург ду, хӀинца адамийн дегӀа чохь са хиларе терра, оцу къоман са мотт бу. И вай дайша бӀешерашкахь луьттуш схьабалийна мотт бу и. Церан кхетам, оцу бӀешерийн кхетама, оцу маттаца царна вайна схьакхаьчча. ТӀаккха церан ойла оцу маттаца къайленаш ма ю, цхьацца дош ахь схьалаьцчи, этимологи олуш Ӏилма ду, хьуна хаало цара муха ойла еш хилла, церан кхетам муха хилла, муха бу. ТӀаккха вай хӀинца ала дашна, вай олу нохчийн мотт чӀогӀа мотт бу, ойланций хала бу, сица хала бу, дегана хала бу. Ахь ойла йичи, хьо кӀоргене кхийдичи, вай мотт адамийн муьлхха даг чохь дерг дийца йиш йолуш, сица хӀуъу дийца йиш йолуш мотт бу вай, хӀунда аьлча суна ала дашна кхо мотт хаьа, царех цхьаъ нохчийн бу, суна Ӏарби хаьа, ингалс хаьа, вай нохчийн мотт боцург. ХӀинца суна сан дагахь дерг нохчийн маттахь санна кхечу маттахь дийца ца ло. Бу Ӏарби мотт, хаза бу, говза бу, амма тӀаккха нохчийн матте кхочуш сайга хаттича и бац, хӀунда аьлча сица дагца долу хӀуманца боху ас. ХӀунда аьлча хӀинца вай уггар атта хӀума дуьйцу вай, ала дашна. ТӀаккха дог лозу олу вай, тӀаккха са хьовза олу вай. Дерг и сица, цара ойла йина, хенаца Ӏемина, Ӏама а Ӏемина, сица дерг хӀун ду, дагца дерг хӀун ду. И дерг Ӏама а дина, охьадалийна ма ду и. Са хьуьйсу, са туьйсу, са гатто, и дерг мотт кӀорга хилар вай дай кхетам шуьйра боккха хилар ду-кх и вай тӀехь кхин а гӀерташ хьан ду и. Тахана кегийчу чкъуро мелла а иштта оцу меттах царна херо ялар хӀун бахьана ду аьлла хета хьуна? Баккхийчара мелла а хаза буьйцу и мотт, цӀена буьйцу и мотт. Кегийрхоша ца бийцар бахьана суна хетарг ду, хӀинца хӀара вай проблема, муьлхха проблема цхьана дакъошка екъаеш ю, дакъош дукха хир ду цунна, бакъдерг аьлча, амма вайн дагадогӀурш дуьйцур ду-кх вай. Дуьххьара цӀахь ца бийцар, кӀезиг хетар шайн мотт, нанас марз ца бар. Нана тӀера дӀадолуш ду и вай ма-аллара. Нана телевизор чуьра киношка хьоьжуш, гӀазкхийн кинош елахь я ингалс маттахь йолу кинош елахь я кхечу къоман кинош марзъелла, кхечу къоман хӀума марздалла елахь, цунна бала кхочур бац шайн маттана, шайн хӀуманна, тӀаккха цо оцу берашка дӀакховдор ду, и цхьаъ ду. ШолгӀа делахь, хӀинца хӀокху дуьненан юкъара цхьа кхетам, халкъаш, къаьмнаш цхьаьна кхетаме дерза дан гӀерташ цхьа болам бу болийна вайн, глобализаци олуш. ТӀаккха и вайна тӀе а кхаьчна, хӀинца компьютерш, тӀаккха телефонаш, интернет, и вайн заьӀнаш чӀагӀйина, дуьненан юкъара заьӀнаш. Дуьненан юкъара маша олу вай интернетах. ТӀаккха и дуьненан юкъара машо массо а адамаш цхьана юьртахь долуш санна хилийтина, цхьана вовшийн хӀинца хьо миччахь велахь зӀе таса йиш ю хьан. И цуно арахьара кхечу къаьмнийн кхетамаш вайн чу бохьуш бу. Америки белахь, Европерчу белахь, гӀазкхи белахь, кхиберг белахь, вайн Ӏарби белахь тӀехь дуй. Церан массеран кхетамаш, церан ойланаш, церан барт кхолларалла, церан культура, йорг вайн чу хецна ю. ТӀаккха вай арахецаш хӀума дац, хӀунда аьлча вай вай хӀуманна дукха сахьийзаш дац аьлла хета суна. Бахьанаш дукха хир ду цунна. Ризкъан тӀехвалларг хир ву, шайн бахьанаш дукха цунна. Мухха делахь, муссара чухецаш бу шайн кхетамаш. Вай арахоьцуш хӀума дац. ТӀаккха вайна тӀеӀаткъам бу оцу хӀумано. Вай хӀума дӀадоккху, шайн хӀума юкъадахка до. Амма бакъ ду, адам пхьегӀа санна ю, хьан пхьегӀа чохь хӀинца я хи дуттур ду ахь, декъа цӀенна хи сирла хьаьъна, я Америкера хи дуттур ду ахь, Европера хи дуттур ду ахь, Иордани, Ӏарби махкара хи дуттур ду ахь. Маситта меттера хьан пхьегӀа юьзча, цунах цхьа хӀума ца хуьлу, цунах цхьа кхетам ца хуьлу, хьан цунах хьуна цхьа гӀурт хуьлу, тӀаккха хьуна цунах цхьа а тӀехьало ца йолу. Хаза хӀинца ала дашна, хьайн хӀума кхетийтина хьайна, хьайн хӀума Ӏамадайтина, цхьацца хьайн хӀума Ӏамадина, нехан хӀума Ӏамадина, Ӏарби хӀума Ӏамадина ала дашна, тӀаккха ингалс хӀума Ӏамадина. Цхьацца хӀума схьа а лоцуш хаза, деша ма деза, деза, деша а доьшуш, ахь Ӏамадахь ма хала хӀума дац, хьо кхета а кхеташ, ахь деш дерг. И цхьаъ ду. Амма вай дуьйцуш дерг хӀун ду, и кегийчу нахана хуьлуш болу тӀеӀаткъам бу и, и массо а арахьара хӀуманаш вайна чухецар ду-кх и. И хӀун ду, вайна вай хӀума марздан ца хаар ду и. Бехкам ма-дарра дийцича, баккхийчера бу, кегийчера бу. Баккхийчара марзбан безаш бу и кегийчарна. Кегийчара хатта дезаш ду и баккхийчаьрга. Кегийчара баккхийчаьрга ца хаттчи, баккхийнаш мукъа боцуш хуьлу, цомгуш хуьлу, могуш боцуш хуьлу, шайн гӀуллакхаш дукха хуьлу баккхийчеран. Амма цара хан яккха еза оцу кегийчарна, хӀунда аьлча царна хаьа, цара хам бо, царна дуьне гайна, хӀара мотт ца бийцахьара халкъ довр дуй, дуьсур доций, тӀаккха вай дӀакховда безаш бу-кх и мотт аьлла. Иштта ойла еза баккхийчара. Шинхьара догӀуш хӀума ду и, ма-дарра аьлча. ТӀаккха и марзбан ца хаар таханлерчу хаамийн гӀирсашца, тӀаккха интернет чохь, тӀаккха телефонашкахь белахь, компьютерш чохь белахь, и вай видеош елахь, аудиош елахь, тӀаккха программаш елахь, передачаш елахь, уьш вай маттахь кӀезиг хилар. Кхечу наха, хӀинца Америкин хӀума дуьйцу вай, кинош ю церан, тӀаккха видеош ю церан. Массо а дахарехь, массо а мел долчу хӀуманна видео хир ю хьуна ингалс маттахь. ХӀинца гӀазкхийн маттахь а ю иштта, Ӏарбийн маттахь а ю иштта. Вай массо а хӀума ахь лехча, ахь ингалс маттахь хӀуъу лехал, хьуна карор долуш ду-кх и. ХӀунда аьлча хӀинца хӀара микрофон бист кхаччалц, хӀинца микрофон язде ингалс маттахь. Цунах лаьцна маситта видео карор ю хьуна нохчийн маттахь. Со теш ву-кх ас хӀинца яздахь микрофона, суна хӀума карор дац. И вай болх алсам бан безаш бу-кх оцу тӀехь. ТӀаккха хӀун эр дара вай цунах? Къамелаш, зорбан къамелаш вай, хьостанаш хила дезаш ду-кх оцу маттахь. ТӀаккха хӀинца кегийчеран ха ца хуьлу, хӀинца со ала дашна, нехан ца хуьлу. ХӀинца со цхьа хӀума довза лаьаш ву. Ас нохчийн маттахь язди, суна ца каради-кх и. Дика ду. ХӀинца суна Ӏарби, ингалс хаьа. Ас я ингалс маттахь лоьхур ду, я Ӏарби маттахь лоьхур ду. ХӀинца хӀокхахь гӀазкхийн мотт буьйцу, гӀазкхийн маттахь лоьхур ду. ТӀаккха гуттар а цхьа мотт гуттар а ахь лелабичи, важа бицло хьуна, важа хьуна пайданах болу, хӀунда и мотт тӀаккха гӀирс ма бай, Ӏайг, маӀар, урс, кхийолу хӀума санна гӀирс бу-кх. Ахь и лелош ца хилча и денна, тӀаккха хьуна цунах болуш пайда ца хилча, хьуна бицлур бу-кх. И ду-кх бахьана. Майра, хӀинца вай дӀабаханчу къаноша Ӏаламат чӀогӀа таза хаза бийцина-кх и вай нохчийн мотт. Церан йоза-дешар а ца хилла, церан хӀинца йолу вай радио, телевизорш уьш а ца хилла. Ткъа цара и мотт сел цӀена хаза бийцар бахьана долуш таханлерчу дийнахь вай чкъуре схьакхаьчна. Цара и ларбар бахьана хӀун хилла аьлла хета хьуна оцу къаноша? Аша муха ларбо и мотт шайн доьзалехь, юкъараллехь? Тхо хӀинца шуна ма-хаъара, 118 шо хьалха араделла тхо хӀокху Нохчийчуьра. ТӀаккха Делан дуьхьа хӀижрат дихкина. Ара ца делла, мохк ца безаш, мотт ца безаш, нах ца безаш, цхьацца хьал хӀоьттина араделла-кх тхо. ХӀинца хаза хӀунда бийцина цара и? Дера бийцина, вовшийн юкъахь церан нохчийн мотт бен ца хилла дела. Цкъа делахь, цара буьйцуш берг цӀена нохчийн мотт хилла, юьртахь, арахь, лулахь, кулахь, чохь, мича вахчий нохчийн мотт хилла церан. ТӀаккха цара цӀена цундела бийцина. Цхьа а арахьара мотт ца хилла, цхьа а интернет ца хилла церан юкъа яьлла. ТӀаккха кхидолу къаьмнаш юкъадаьхкина ца хилла вайна, уьш хӀоккхахь болчу хенахь боху ас. ХӀинца Иордане дӀабахча цара муха ларбина? Иордане хӀинца тхо дӀадаьхчи, Ӏарбашца дӀа ца Ӏийна тхо, ярташ яьхкина, йиъ юрт йиллина, Сувеле, Заркъа йиллина дуьххьара, 1903-чу шарахь. 1905-чу шарахь Сувеле йиллина, тӀаккха цул тӀаьхьа Сухне олуш юрт йиллина, Заркъа йиллина герга, тӀаккха Азаркъе олуш юрт йиллина, 1932-чу шарахь. ТӀаккха хӀора юьртахь нохчий бен ца хилла. Нохчий шайн цӀахь болу, Нохчийчохь болу бахам ма-барра цара дӀабахьа. ТӀаккха хӀума ер, ерзор, тӀаккха гомшаш, хьайбанаш хьеле кхабар, ма-дарра шайн дахар дӀахӀоттийна-кх цара. Цхьанне гӀо доцуш, цхьанне гӀо ца оьшуш. Цига кхаччи къахьегна цара, цигара бухара Ӏарбаш дика тӀе а ца лаца аша, ма-дарра дийцича, тӀемаш беш хилла аша, акха Ӏарбий олуш хилла, четар ярташ йолуш. ХӀора Ӏарбий тайпанийн четар ярташ хилла, хӀокху тайпана, вукху тайпана, ягӀам йой, хӀуманаш йохуш, хӀонс йоккхуш. Вовшийн бен уьш. лелла бу. Ткъа нохчий кхачий, нохчашна дина цара и хӀума. Бусалба вежарий барий, бацарий и хӀума ца хилла-кх оцу хенахь, ма-дарра аьлча. ТӀаккха нохчаш къахьегна, тӀаккха бахьанаш дукха хеттина, нахаца дӀа ца эбала а цигахь. ТӀаккха цхьана латта безий хууш хилла, шайн мотт цхьаъ хиларе терра, гӀиллакхаш, Ӏедалш цхьаъ хиларе терра. Цхьана юьртахь бехаш цара ларбина и мотт. Дуьхьале 10 шарахь бина, 20 шарахь бина, 50 шарахь бина, иштта нохчий дӀа ца эвлаш лаьттина цигахь, дӀа ца ийна. ХӀунда аьлча вай нохчий ду, вай цхьаьна даха дезар ду аьлла дуй. Бакъду, вай бусалба делахь а, уьш вай бусалба вежарий бу, Дала мукъ лахь. Амма Дала вайна делларг лардай аьлла уьш цхьа. Вай муххале а арадала къам дац-кх вай эццара, вай Ӏовдал ца хилла, вай хьалха бевлла Ӏелам нах хилла, дин довш нах хилла, гӀиллакх, Ӏедалш хууш нах хилла. ХӀун дан деза а хууш, цхьаьна Ӏийна уьш, цхьаьна баьхна, цундела мотт ларбина. Цигахь ишколаш ю Ӏаьрбийн мотт хьоьхуш. Ишколаш Ӏаьрбийн маттахь бац, хӀинца ишколаш нохчийн мотт буьйцу вай. Цигахь нохчийн мотт хьоьхуш ишколаш яц, нохчийн меттан хьехархой бац. Цигахь курсаш яц нохчийн меттан луш эцу хенахь, хӀинца дуьххьара баьхначу хенахь боху ас, цига дӀабаьхча. Цигахь цхьа а хӀума ца хилла, цара ларбина шайн чохь буьйцуш. Ца бийцург човха а вуьйш, тоха езахь, тоха а тухуш ма ду. ХӀунда аьлча цунна къинхетам бар ду эцу берах, и хьалакхиъча цунна шайн мотт ца хиъча, тӀаккха цунна доккха зулам хир ду. Шайн мотт ца хууш верг нохчийн юкъа ваьлча, цунна чӀогӀа хала хуьлу, бакъдерг аьлча. Ша нохчи а волуш, нохчийн мотт цунна ца хаьа, нохчийн юкъа ваьлча, нохчашца эца ло и. ХӀунда аьлча цунна бийца мотт бац, цунна дагахь дерг ма-дарра дича, ца хуьлу-кх и цунна шайн нохчийн хӀума. Нохчалла эцу маттаца долу дела. ТӀаккха цунна хала хуьлу оцу нийсархошца, шайн нахаца дӀабийца мотт, дагахь дерг довзийта ма де. ЗӀе ца хуьлу-кх церан. ТӀаккха иштта ларбина-кх цара, чохь буьйцуш, ларбеш, тӀаккха хьоьхуш, амма ишкол, курсаш, и хӀуманаш ца хилла. ХӀинца тӀаьххьарчу 10 шарахь бен нохчийн меттан курсаш хӀинца. Иштта со санна верг эр ду-кх вай, хӀинца интернет хӀума юкъа а яьлла дуй, шайна йоза, хӀинцалера кириллица олий цунах, кириллица йоза Ӏамадина иштта. Амма цул хьалха берриг барт маттаца Ӏамабина бу-кх, шайн маттаца, цхьа а йоза хӀума а доцуш. Иштта цхьа бина. Цигара ишколашкахь бац нохчийн мотт, Ӏаьрбийн мотт бу. Дуьххьал да чохь шайн дас-нанас буьйцуш бу мотт бу-кх беро хьалоцуш берг. Бу. ХӀинца со ала дашна, со ишколе вахча, хӀинца 5 шо долчу берийн беш олу цига вахча, суна хӀинца дика дагадогӀу суна. Цхьа дика сан хьехархо нохчи яра. Суна дика дагадогӀу чу вахча со. Цхьа Ӏаьрбийн дош хууш вацара суна. Сайн нохчийн чохь хӀума моьттура, ма-дарра аьлча, суна ишколе вахча тӀаккха цецваьлла со, акъваьлла. ХӀара хӀун ду, хӀара кхечу басахь бу хӀорш, Ӏаьржа аматахь бу хӀара нах тӀаккха. Мотт кхин бу хӀокхуьнан, хӀорш ма тамашийна адамаш ду акхара. Буьйцург ма тамашийна мотт бу бохуш. Суна хӀинца дагадогӀу, дика дагадогӀу суна тӀаккха хьехархочо. Иштта ала, хӀара Ӏаьрбийн маттахь иштта ду, дуьххьарлера эцу берийн бешахь къахьийгира ас. Вуьшта хьалхара классехь, шолгӀа классехь, хьалхара классехь жима къахьийгира ас, тӀаккха цул тӀаьхьа хӀуна атта дӀабийцира-кх ас, царел дика буьйцуш дуй. ТӀаккха со ала гӀертар, хьо хийра махкахь хилча, хьан мотт ца Ӏемаш, ца Ӏа-кх хьо ма де, хӀунда царна юкъахь вехаш хилча. Ца лаахь лууш санна Ӏема, тхо Ӏаьрбийн юкъахь деш ду. Суна лаахь, ца лаахь Ӏемина-кх суна, со бер долуш хенахь ишколе вахийтина со, цигахь Ӏемина-кх суна, ца лелча ца волу де со. Маир, хӀинца хьо уггар нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, тӀаккха нохчийн мотт ларбинчу меттера, Нужин районера цӀера гилнар ву, схьабалар дай орамаш цигара ду хьан. А, ду. Цундела аша шайн меттан сий деш, тахана оцу меттан пусар деш схьадогӀуш ду шу. Шу хӀинца хийца ца делла, хӀунда аьлча аша ларбина мотт, дай гӀиллакхаш. Цундела и мотт шаьш дӀабахьаре терра, цигахь и меттан сий деш схьадогӀуш ду шу. Дала оцу меттан шорто лойла шуна, везан Дела. Дала и мотт безамца бийца могушалла, хьуьнар лойла шуна. Хазахета тахана тхайша радиостуди хьо веана, вай махкахошна хьалха хӀара къамел ахь деш. Дела реза хуьлийла хьуна къамелехь дакъалацарна, Дала аьтту бойла хьан массо а хӀуманна тӀехь. Дела реза массарна хуьлийла, суна хазахийти шу передаче хӀокху веана, хӀокху радионе веана, доккха сий ду сара, вай маттах лаьцна Иорданера схьа а веана, со царна тӀера аша вистхилийтар. ТӀаккха хазахийти суна, Дала сий шун дойла, Дала шуна гӀо дойла, хӀара вай мотт денбарехьа, нахана бовзийтарехьа, хӀара радио хаамийн гӀирс бу вайна ма-хаъара. ТӀаккха ладоьгӀурш шорта бу хӀокху радиона вайна ма-хаъара. Аша боккха болх беш бу-кх оцу вай мотт Ӏалашбарехьа, шу хӀокху меттан гӀаролехь ду-кх шу. Нохчийн мотт. Бийцина хьо ларамца, оьздачу наноша, бийцина оьздачу мехкарша. Бохамехь Делерчу дика нийса кхойкхуш, тезета уьйтӀахь, верасна синтем беш, бӀаьрг белхош товжийна, нохчийн маттахь Ӏожалло лаьтта кийра верзийна шен хьамсарчу воӀан я йоӀан. Церан хьокъехь ойла а нохчийн маттахь йина, бохамо хьере йина ехачу нанас. Дош дан шера даьллачохь хьекъалечу нохчичо, малхо гӀур санна, яшош, Шина юкъара дӀаяьккхина вас оьгӀазло. Меттан говзалла йолчуьнга бен лелалуш ца хилла и санна долу хӀума. Бекна сан нохчийн мотт, халкъан махка доккхуш хиллачу буьйсачу бохамехь. Бекна ненан мотт диканехь, къонахийн могӀарехь, гонехь. Церан хьуьнарш довзуьйтуш, бекна бекар бу дахарехь ненан мотт, илли эшарийн озехь. Тамечу мукъамехь, меттан исбаьхьчу дешнаш кхоьллинчу церан бухехь даима хеза махке болу безам, нене йолу марзо, къоначеран дегнашкахь холбелла, чӀагӀбелла безам, дегнаш чу хаза ойланаш йийшош бекар бу иза даима. Аша ладуьйгӀира «Мотт, халкъ, хазна» аьлла йолчу передаче. Къамел декъашхо вара Иорданера гуттаренна а шен даймахка цӀа вирзина волу вайн махкахо Аль-Шишани Махьир. Передача кечйинарш: монтажан инженер Бишаева Роза, аьзнийн режиссер Дудаева Лариса, эфир дӀаяьхьнарг, автор яра Исраилова Яха. Передачи лерина йолу хан чекхъели, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.